Je n'étais qu'une gamine d'un âge mineur très joli. Je me sentais meilleur avec toutes mes rondeurs, puis ma vie a basculé dans des sentiments qui me retardaient. Seul dans ma chambre comme une hôtel, de taille longue comme une gazelle. J'étais l'unique projet de mes parents, ils me faisaient confiance jusqu'à qu'ils prennent méfiance. Il finit par perdre espoir. L'amour que je pensais être permis m'a détruit d'un âge prématuré. Beaucoup de garçons tournaient autour de moi comme des fourmis. Ils étaient sexy sans savoir, ces garçons, leurs paroles n'étaient que des blasphèmes. Oui, des balivernes, dans mon coin aveugle d'esprit, jusqu'à ce que je me suis soumise et le malheur se réunit à mes côtés, obligé de quitter les études à cause d'un garçon. Un plaisir a changé ma vie. Le tort de ma grossesse s'est enfui de peur et panique. Les règlements de mon école furent pris néanmoins et le niveau d'études doit être rompu. Ce plaisir a changé ma vie. Le garçon a fui. Il m'avait tué, électrocuté, me voilà avec ma grossesse. Mes amis se méfient. Les garçons pareil parce que je ne suis plus sexy. Fini les soirées dansantes, les choses ambiantes et bienvenue dans la vraie vie. Ma chambre, mon ami, je demeure confiné par peur de critiques. Des incidents de la daronne n'avaient qu'une solution dans la tête. C'était de m'éloigner de la famille pour garder l'image de la famille. Ma maman, elle, gardait la tête haute, malgré elle avait honte. Toutes ces accusations reposaient sur ses épaules et pleurait les jours et nuits, à cause de disputes que je devrais être puni. Par les erreurs que j'ai commises, mon père avait un regard agaçant et il n'avait plus le goût de vivre. Il m'avait prévenu: ma fille, tiens-toi à l'écart de ces garçons. C'est tous des acteurs, ils ont un bon langage, mais leurs cœurs sont tellement faux. Avant même de chuchoter ces mots, le mal m'avait déjà tourmenté. Avec moi, une grossesse de quelques mois, un bébé qui me donnait des coups de pied. Je pleurais au milieu des nuits et jours. Mes larmes s'en templaient encore des milliers. Dans ma tête me survient une solution. C'était de m'empoisonner, me suicider. Oui, m'achever. À chaque fois que je n'avais le courage, mon enfant me donnait des coups de patte. Et ces signes me donnaient du repos, de l'espoir. Malgré ces obstacles, lui au moins il doit avoir sa sens. Parce que l'enfant n'est pour rien. Puis je ferme les yeux, puis je l'aimais encore plus, sans même l'avoir mis au monde. Les parents finissent par m'accepter. J'étais fatigué. Je savais qu'ils m'aimaient, je suis leur fille. Mon père me souriait une nouvelle fois. Ma mère m'aidait, mes frères et mes amis me consolaient finalement. Ils m'ont guidé. L'enfant est en sécurité. J'ai souffert, mais j'ai donné naissance avec succès. Et aujourd'hui, je prie à Dieu que ces erreurs de jeunesse se stoppent à jamais. Faites les grossesses précoces du regret de l'amour. Ma soeur, écoutez-moi voix. Ne persiste pas sur cette voie. C'est ton frère, le jeune slam au bleu éclate. Appelle-moi de Vikings. Oui, souviens-toi de moi. Je déclame mes textes avec joie. Merci. 0804 à bleu éclate. The Vikings.